palibe contract yatsopano ndi Mr. Jonas Sattar, palibe malingaliro olowa mu contract yatsopano. Palinso nkhani yokuti mtolankhani amadalemba nkhani imeneyi akusakidwa. Wena nkumati akusakidwa kuti achitidwe chipongwe, chichewa china nkumati akusakidwa kuti aphedwe, kumati kusaka mtolankhani kuti aphedwe chifukwa analemba nkhani. Nkhani zokhudza atolankhani amene ine ndimagwira nawo tsiku ndi tsiku ndi zinthu zoopsa kwambiri. Tikumva za atolankhani akuphedwa m'mayiko osiyanasiyana, ndipo kumakhala zinthu zoopsa zimene zimachitika m'miyoyo ya atolankhani, zinthu zimene ku Malawi kuno mwina sizidachitikepo ndipo sitingalakalake zidachitika. Chifukwa chakuti zimachitika kwa atolankhani m'mayiko osiyanasiyana, mayiko akamazimva kunjako amazitenga chithunzithunzi chake chomwecho chimene zimawachitikira atolankhani m'mayiko ena, ndi amakuyika ni dziko la Malawi mu gulu limene likhonza kupanganso zimene mayiko enawo amapanga. Pali mayiko amene iwo apha atolankhani bwina kuanyonga atolankhani mwadala ndipo mosalabada za moyo wawo. Mayiko amene achi chithunzithunzi chawo chidasokonekera. Ife pamene tingopatsidwa chithunzi chokuti tikhonza nafenso kufuna kunyonga mtolankhani, ndipo tayikidwa nawo mu gulu la mayiko amenewo. Ngati mayiko amenewo zimawavuta zinthu zina kaya za malonda, ifenso tikhoza kugwera nawo mu gulu lovutika pa za malonda. Ngati zimawavuta zokopa alendo, ifenso tikhoza kugwera nawo mu gulu limenelo chifukwa chakuti talemba nkhani zimene zabodza zonena zakuti nafenso tikusaka mtolankhani kuti timpange chipongwe. Nthawi imene mumapanga kampeni munaunikira kuti muzathana ndi zinsisi zimene boma la mbuyo la DPP limapanga, chifukwa kunaoneka nthawi imeneja kuti ku mbali zimene zachitetezo ku Malawi Army komanso ku polisi kukhuzana ndi ku prison kumene kumagulidwa zinthu zimene amachita inflate, amakweza mitengo ija. Ndiye zikumaoneka ngati kuti andalenu mmatiuza kuti tisamaunike kwambiri under the potuza kuti tikuteteza chitukuko cha chitetezo cha boma, koma kwenikweni kumakhala kuti kubisa element imene ya ziphuphu kapena katangale kamene akuchitika kumeneko. Ndiye funso kumakhala kuti kodi atolankhani ife tichite bwanji balance kuteteza kulikonda dziko lathu komanso kugwira ntchito yathu. Kachiwiri funso lina munanena kuti mwatsimikizira nyumba ino komanso amalawi kuti Gregory sakusakidwa, ndipo munanena kuti aunduna kapena ndinena kuti bungwe loyang'anira atolankhani khangatira kufotokoza kuti akukhangatira kuti titamufunsa sakunena zenizeni kuti akumsakayo ndi ndani. Ndifuna mungotsimikiza kuti amene akunena zimenezi ndi amisa kuti palibe di substance, kuti palibe umboni kuti Gregory akusakidwa. Komaliza ine ndinafuna ndidziwe kuti chipanda nkhani imene Gregory anatulusa kuti IMDF akulipira Malachite FZE, nkhani imeneyi IMDF kapena boma ikanatiuza tokha kapena attorney general akanayibweresa poyera kuti tikupanga izi pazifukwa izi, just in the spirit of transparency. Zikomo kwambiri. Mwina tiyankhe limenelo. Honorable Minister. Nkhani yokuti kodi inakhala kuti sanalembe nkhani inakatuluka nkhani kuti akulipiridwa pamene Attorney General ankayankhula mu 2022 January ananena zakulipira kumeneku, ananena kale ndesi zinakadikirira kuti reporter adzalembe chifukwa Attorney General said it already. Mmene tikukansula contract iyi tikutanthauza kuti sitikulipirani kuti mwataya ma profit, koma tikulipirani mogwirizana ndi PPDA Act pa zinthu zokhazo zimene mwapanga kale. Ndeni ukayika kuti zimafunika kuti kubweranso nkudzana nazo kuti tsopano zija tinanena kuti tilipira zija ndipo panopo tikulipira. Is that how you'd have loved it to be? Kuti izitero?
I hope I've responded kuti sizinafunika kuti zitero because ananena kale kuti mmene tikukansulamu kutete kutakansula koma kuteko pali zimene titakulipireni chimene tipange tikunike zimene munabweretsa kale ndi zimenezo tikulipirane. Kodi ndana amene akunena kuti mbaleyu sakusakidwa? Ndinafotokoza kuti tacheza kwambiri kwa lero muchitenge kuti ndikunena ndine, koma ndikutsimikizireni kuti inu yonso ntacheza nanu mmene tachezera ndiye nawo mundiuza kuti sakusakidwa. If I ask you today akumusaka ndi ndani, you'll say MDF. MDF will say we got a call when he was leaving the airport. Kuti munthu muli mukusaka ujasuyo bwanji amusiye nadzipita alitu ndaujeni town aliso ndaujeni town amusiye nadzipita. If I present that to you, inu simukhala gulu nazo kuti nzona dimbalo jasakusakidwa, you'll join that team. Tikani nazo tiziyankhula zoona, you'll join that team because the gentleman was spotted amadziwika kumene amakhala and ponyamuka amadziwika pa airport, the authorities called. If this name limadziwika, masiku ano the immigration system ndiyo limaulula dzina la munthu amene ali pa alert. You can put in the system kuti dzina lako likafuna kuoloka apa radio oneke. That would have happened and inapangadi zimenezo na naimba phone dzina lichamuti akukhangala ati kusakidwa lija ilito pano likutuluka no sena zipita. Okay, Honorable Minister Malumba Ongida again from Niji Radio. Mafani ngoziwa kuti manena kuti nthawi zina amakhala akuza kuti anayamba kugula zinthuzi komanso muna anali mu process yogula zinthuzi. Tembekeze kuti paliso ndalama zina zomwe zikuza kuperekedwa ku ma companies ngati mwina asata amene manena kuti ani makampani ambiri anapanga supply zinthu zambiri. Tembekeze kuti mwina paliso ndalama zina. Honorable Minister Joseph Mazizi, Capital Radio again. Nimafuna futso langa nkhani yake ndathamanga kwambiri fazukanga tizikulingana ndi zimene anafunsanso anthu amene adutsa mbuyo. Makamaka nimafuna ndimve chifukwa chokuti mmene mufotokozera zokhudzana ndi malamulo amene akutipangitsa kuti tiwalipire asata kapena tilipire kampani zimene zikukhudzana ndi asata zikuoneka kuti zikutiwawa. Nimafuna ndifunse kuti as a country are we regretting having this law? Thank you. Mwina kumalizira kwenikweni Malawi mwina kumafuna kudziwa kuti adzamva liti komaliza zokhuza ndi asata tengera kuti chiyembekezo chawo chinacho kuti imene anamva kuti macontract awo akhansulidwa anthu ankaona ngati athana nawo dzina la asata koma kuoneka kuti chenji chidakalipobe choti tizalipira mwina tizamaliza kuwalipira liti asata kuti dzina la asatali mu business ya Malawi mwina lichoti zikombiri. Zikomo kwambiri ndikaona kafunsidwe ndio titayamba kubwereza ndiye kuti zimvera nthawiza kuti mwina zambiri tapanga exhaust nthawi zinanso kufunsa mafunso momwe chita mobwereza kuja komanso nkumayamba nokuwatanula zimakhala zofanana nkunena zokuti akuluakulu mwatiyankhula bwino mwatiuza zoona tamvetsetsa mwatiuza zoona koma simwabwera kale tingokufunsaninso zina. So ndithokoze chifukwa mwachionetsera chimene chocho kuti kufotokoza kwathu kwamveka bwino anayankho upanga yoncho ndemwe wayankhula apa kuti ndithokoze for the eloquent responses. No, koma thanking you very much chifukwa chakuti mafunso enawa. Honorable Minister, let me attempt to take a few of those questions. Anafunsa kuna zoti kodi lamulo ilili limene limagamba zakuti amene analikala kupanga katundu timulipira ndalama zake pakuyankhula kwawo Attorney General ananena kuti akukamba izi chifukwa cha kuti zokomera wanthu public interest. Kodi simu public interest yomweyo imene adakathaso kuti nazo kuti aganizire mozama kuti mwina zonse zisapitilire mwanatero funso lamulo lomwe lija limanena zokuti mudzathetsa contract iyo chifukwa cha public convenience. Ndiye lamulo lomwelo limanena zoti koma mutathetsa chifukwa cha public convenience yomweyo mwathetsa chifukwa kuti mufuna zikomere anthu
koma zimene atanyamula kale nkubweretserani zimenezo mwalipire. It's the same law. Ndero lilumikizana ndaja kuti tikupanga regulate kukhala ndi lamulo limene ndiyibwerera nkhani manager kwa amene amapanga malamulo. So we can't stand here and say the government regrets having this law. No, malamulo amayambira kwa inu. Inunso mmayambitsa malamulo, kudzera kwa aphungu anu mmayambitsa malamulo. Nyumba ya malamulo ikumana kwambira lachisanuli. Kumene kuja kumapangidwa malamulo. Ife pano tiri kuleta khatu lamulo linazo kuti ntolankhana aliyense akamalowa muno avule jacket. Ngati lamulo likutere ife tuvulitsani majaketi. Koma tikanazo ra ite ndilisinthe nditipita nazo ra ite sinthe lamulo linja. Nkhani yokuti kodi part payment ikuperekedwa ayi tionanso ndalama zina zikuperekedwa lafanananso ndi limene napereka funso limenelo. Pando limeko ngati izizi contract ija ikasayinidwa oyambirira kumwe kuja mmene asayinira nkuonetsa kuti ndondomeko zina zakuyambirira kuzachitika mmene amatchulira malinga ndi contract iyo payment imene yakuperekedwa nthawi yomwe ija. Part payment imene 20% inkene yoperekedwa nthawi yomweyo. Kutere kumafika lero nchifukwa kuti mwina munthu amatha kungumvetserera kuti nangasi mwina ndili pazo ndikwenyakwenya zina ndisapite nkumakawavutitsa kuti part payment yanga ichaili kuti. Koma kunena motengera lamulo part payment inkene yoperekedwa zaka ziwiri zapita zomwe zija. That's when zaka zitatu zapitazo. That's when part payment inkenera kuperekedwa. Zinazo tiziperekedwa liti ndi contract ija imakhala ndi ndondomeko. Malamulo aja PPT aja aliso ndondomeko zake kuti zinthu izizi ndalama ina mudzapereka liti. Is it upon delivery? Zimenezo zilinso kumene ukhube kuti aku MTF kapena the procuring entity atafunsidwa zimenezo zokha akhoza kulongosola kuti ayikalipiridwe kuti kalipira ndalama iyi zina timadzalipira motere. Koma tinene kuti chidwi public interest yo idakalipobe kuboma funa kuonetsetsa mmene nando namuja kuti sikuti nzokondweretsa kumamulipira munthu amene munena zoti niyo mukufunitsitsa mudathana naye zosakondweretsa. Pale malamulo amene tifinya ife koma lamulo lidakhaliranje sindikamba za ilili koma zosatikondweretsa kuti kodi tidzimulipira munthu akuti uyuyu anabwera mnyumba mwanu amadzenda ndi akazi anu komano wagwetsa jaketi yake malamulo akuti mutenge jaketi mukampatsa iwe kunyamuka na jaketi mukampatsa ndithu kuti ena akuti malamulo afuma atitite nzosasangalatsa koma lamulo latiuza kuti tipange zimenezo. Munakamba zokuti kodi pali ndalama zina zimene zopita kwa Sattar munakamba za makampani ambirimbiri ndikabwerera mu statement ija ndiye kuti tikhoza kuvomerezana kuti mwina penepo sitinamvane bwino because I said kunali makampani ambirimbiri kunali macontract oseo koma auditor general adakamba kusuzumira makampani mosemo kodi chilipo munapereka kale chilipo munapereka kale nkoze tikoseko cha palibe chimene anapereka kale kabana chimene ayambo panga manufacture koma nkudzapeza pa imodzi zilipo zimene ayamba kale kupanga which means palibe zolipira kwina konseko because palibe chimene atayamba kale kupanga zolipirazi tukamba kumene anayamba kale kupanga zinthu izizi. Kuti kodi Sattar dzina lake lidzaleka liti kulimva amene adanena kuti Sattar timufufuze pa zochitika zina ndi zina amene aja inu mumayankhula nawonso. The ACB is an independent body. ACB ikakudandaulirani kuti mwalembapo nkhani zokuti ACB kulibe zipangizo ndalama kulibe personnel komanso ikutchingidwa ndi the DPP the Director of Public Prosecutions zimene zimatengedwa zikupanga gag ACB kuti isagwire ntchito. Lero that law yoti amatiki wapanga gag kulibe. Lero anthu oyenera kugwira ntchito aliko. Lero ndalama zimene akupatsidwa ACB sadapatsidwepo ndikukhulupirira tinakanyamukanso ife tomwe. Kodi ino ACB milandu iyi kuphatikizapo ina for the following tiyamba liti kumva zotsatira. I believe you'll be fair to the country. Pomba tengaso mafunso nkukati tisamangoti zina zidzingombera m'manja zilonse inu tikuti mmati ndalama mulibe ndalama mupatsidwa. Gali muti akhala pa ntonda tilibe material tilibe mafuta tilibe batire nchifake sakuyenda kenako mabatire ndili takupatsani ikulira material atu ndi awo atapopa petrol ndi uyu tatsira ntankimu tamapitani tsono angoyima funso mufunsa nda a driver what is happening, you've been given all that you needed for your car to move, get moving. Lero zinthu zonse apatsidwa ndeti dzamva kutha kwa zinkhani zimene zikuphatikizapo ndi zina zonse mwenja cement gate ndazi zawo tidzamva kuthana nazo zimenezi akadzati yankhula ACB.